Free, ơ lŏm kơkuh či čang ayŏng amai adơi, kâo čang hưn dah tơ anai kơ tơlơi kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Hrơi rơma, hrơi năm dih anŭn, tơnap anai anŭn. Phung kơnuk kơna ñu pia tăng cường. Rơma năm tơjuh čô ñu nao ti ƀuôn Khit Sông Hinh Phú Yên. Snăn kâo čang hmâo rup, ƀiădah anŭn jing ka hmâo rup ôh, jing ayŏng adơi anŭn huĭ đơi či. Snăn bruă ñu nao anŭn, năng ñu bruă ñu mơnao anŭn, ih lăng. Bruă ñu nao, ñu nao tơjuă ngă sat anăk Đêga ala dăp ngư đôč. Mrô sa. Mrô dua. Ñu thâo, giăm truh laih ñu pia hrơi 30 mlan 4 thŭn 2025. Snăn yơh kơnuk kơna ñu nao hyu grăp ƀuôn, đơ phung mâo đaŏ, msĕ si ƀuôn Pưng, xã Ea Lâm, huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên, msĕ si ƀuôn Yô, xã Ea Ly. Lĕ đơ ƀuôn Thô, ñu pia anŭn, thị trấn Hai Riêng. Hlăm anŭn anŏ điểm ñu pia anŭn ƀuôn Thô mâo đơi ôh, ƀuôn Thô msĕ si lu pô anŭn đaŏ ti ñu pia Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam. Đặc biệt msĕ si ti ƀuôn Pưng, xã Ea Lâm, huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên. Laih anŭn wơ̆t kơ ñu pia anŭn xã Ea Ly, ƀuôn Yô, xã Ea Ly. Laih anŭn ti ƀuôn Khit, Sông Hinh, Phú Yên. Tơ anŭn ñu pia điểm nóng, tơ anŭn yơh, msĕ si arăng pia anŭn phung đaŏ kơ Aê Diê. Phung đaŏ, mâo mơ̆ phung đaŏ ñu pia anŭn hơjăn. Mâo mơ̆ phung đaŏ ñu msĕ si tĭng kơ Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam. Ƀiădah hlăm hrơi rơma hrơi năm anŭn ñu nao anŭn ti ƀuh ñu nao kơ tơlơi tơjuă ngă sat, si tơlơi tơjuă ñu pia anŭn tui si hlăm tơlơi arăng dlê anŭn msĕ si arăng laĭ anŭn ñu nao ñu pia đàn áp, si đàn áp. Ñu nao msĕ si kơsiêm dlăng. Laih ñu nao rô dar nao tơ ƀuôn sang. Anŭn tơlơi ñu nao, ih ƀuh yơh. Anai hĭn msĕ si tình hình ñu pia anŭn về tôn giáo, về nhân quyền ti Việt Nam ñu mâo tơlơi đăp năng ôh. Thậm chí, điểm nóng ti ƀuôn Pưng, xã Ea Lâm anai hĭn msĕ si, drơi ƀuh, Ama Tương, nao krư̆, mrô mdih ñu mă. Truh kơ anai drơi ƀuh. Msĕ si tình hình Ama Tương anŭn msĕ mơ̆n drơi ƀuh. Mâo tơlơi ruă kơnuă. Kơ ñu dah, ñu čăm ƀing thing kơnua. Snăn yơh, Yuan pia nhân dịp. Sa hrơi anai jing kâo čang hưn dah kơ tơlơi truh ti ƀuôn Khit Sông Hinh Phú Yên, mơ̆ng hrơi rơma hrơi năm dih anŭn kơnuk kơna Cộng sản ñu đĭ nao tơ anŭn. Ñu nao tơ anŭn msĕ si ñu nao kơsiêm dlăng phung đaŏ tơ anŭn. Tơ anŭn mâo dua tlâo čô, đơ phung đaŏ msĕ si đaŏ klah hơjăn ñu brơi đaŏ ôh, msĕ si Hội Đấng Christ Tây Nguyên. Snăn phung gơ̆ anai msĕ si kơ klah mdei laih. Msĕ si kơ ñu brơi ñu nao hội sinh hoạt, msĕ si ti brơi Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam ƀiădah kơ mâo nao ôh. Snăn ñu dôk kơsiêm dlăng nanao. Tui ti thông tin msĕ si anŭn ayŏng adơi hưn dah. Mơ̆ djŏ ti ƀuôn Khit Sông Hinh yơh wơ̆t kơ ƀuôn Pưng. Ăt snăn mơ̆n. Kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam nao grăp hrơi grăp mlan. Thậm chí, drơi ƀuh ñu ƀu brơi ôh tơlơi đaŏ ôh, tơ anŭn ñu brơi tơlơi đaŏ msĕ si tơlơi đaŏ Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam anŭn. Snăn yơh, kâo ƀuh hlăm hdruôm hră tơlơi Aê Diê blŭ, tui si ñu čih Tơlơi Kbiă kơdrêč 20 êlan 3, diih amâo yăm kăn ôh tơnap kâo. Hlăm 10 mta tơlơi phiăn ñu. Ñu mă ƀuh anŭn mơ̆n ñu mă. Pơ hră Kbiă, mơdah hră kơñă kơ tơlơi phiăn Yuan pia Phục Truyền Luật Lệ Ký kơdrêč 5 êlan 7. Snăn mơ̆n, ih ngă kơ kâo diih mâo dưi kơkuh pŭ kơ yăm kăn. Snăn ih ƀuh lŏ, ti anŏ mâo tự do tôn giáo, tự do tín ngưỡng ƀu mâo. Ñu buộc brơi ayŏng adơi nao, tui si hĕ phă ñu čang, ñu tăp dưm. Snăn ñu čih hlăm hdruôm hră mđung đĭ, tui si mơ̆ng năm 2006 truh năm 2020. Hlăm anŭn ñu đào tạo 21.111 vị mục sư. Ñu brơi nao hưn tơlơi mrâo mrang jăk. Tơ anŏ hlăm čư̆ siăng dlê ia ñu pia vùng sâu vùng xa, laih anŭn gŏ ƀuôn sang ñu pia phải tin, buộc phải tin. Snăn laih anŭn ñu laĭ, ñu laĭ không được thờ phượng Chúa trên hết, či ngă thờ phượng Đảng trên hết. Snăn drơi ƀuh Đảng Cộng sản là một tổ chức ñu pia anŭn độc quyền, độc tài. Laih anŭn si ngă Đảng Cộng sản ñu msĕ si ñu ngă êlan kơ đường Hồ Chí Minh ñu laĭ đoạn tránh phía đông giáp thành phố Buôn Ma Thuột. Anŭn kâo blŭ ƀiă kơ drơi. Msĕ si ñu êlan anŭn tơ anŏ Ea Ktur dih truh Ea Tiêu anŭn. Boh dlông ñu dŭm, ñu pia anŭn 39,6, gần 40 kilômet, 40 kilômet. Boh prong ñu 12 mét. Tơ vốn đầu tư ñu êlâo anŭn ñu là 1.500, truh đĭ anai hĭn msĕ si 1.800. Ñu mă laĭ đường thi công msĕ si ñu laĭ tơl gần 1 kilômet. Ƀiădah ih ƀuh, Đảng Cộng sản anai hĭn ñu đầu tư 1.500 hay là 1.800 tỷ. Ƀiădah anŭn hlơi pô lợi, đương nhiên là phung ñu. Msĕ si ñu đầu tư. Laih anai hĭn ñu đưa ra nghị định 168. Yua mơ̆, 168 anai, nghị định 168 anai, mục đích ñu lĕ anŭn si ngă ñu phạt rất là nặng. Snăn yơh, êlan ñu kra čang brơi ană kơčô ñu, ƀuôn sang ñu rô, blư̆ mnia, pơ ană Đêga drei thiệt hại. Hlăm anŭn hình như là 14, 15 boh sang lĕ anŭn ta tĭng ôh, kơsu kơphê, mda su phê khua, ñu pia cây lâu năm, lĕ đền bù, mâo ñu pia anŭn thỏa đáng ôh. Snăn ƀuôn sang mâo čang ôh, phối hợp ôh snăn yơh, tơlơi anŭn jing ƀuôn sang thiệt thòi. Tơdah ƀuôn sang ƀu phối hợp ôh ñu, ñu thù trắng. Tơdah ñu ƀuôn sang ñu dơ̆ng sang ñu pia ñu cưỡng chế, có nghĩa là ñu sẵn sàng dùng bạo lực, ñu dùng cơ động, ñu dùng bộ đội, ñu dùng xịt cay, ñu dùng ñu pia anŭn bịt dê. Lu anŏ ñu yua, ñu čăm pĕng tơ kơnuan msĕ si tơ ƀuh tơ ƀuôn em ta, hrơi 23 hă. Mlan 3, thŭn 2023 dih anŭn. Čăm pĕng tơ kơnuan ñu mơ̆ răk. Mĭ kơna mă kơnê răk, phung mơ̆n anai dai dih ôh. Phung ira điêt ra prŏng, phung dŭm tian ôh, phung pi tian, phung ruă, jơbek lĕ ruă nuă ôh. Snăn yơh, phung đảng cộng sản anai ñu pia anŭn ñu mâo ba tơlơi đăp năng kơ Đêga drei. Snăn yơh đơ ană Đêga drei dôk tơ ala dăp ngơ dih anŭn. Đảng cộng sản ñu pia ka ngă truh ôh kơ ih. Ih hơ̆k kơ mơak kơ ih. Ih dlăng ayŏng adơi mơkăn anŭn ih hơ̆k mơak kơ. Lĕ anŭn ih kơ kĭn dŏng mơ̆n. Pô nik ñu kơ čang lač kơ phung mdrŏng sah. Phung mă bruă kơnuk kơna cộng sản Việt Nam mông anai hơ̆k. Snăn yơh, Yuăn pia lĕ gậy ông đập lưng ông, ñu mă Đêga drei mơ̆n, lĕ tơjuă Đêga drei. Tơdah mâo quốc tế ñu lač, ñu lač mơi mâo mâo, phung Đêga ñu ngă kơ ñu, lĕ ñu đình chỉ. Lĕ đình chỉ si ngă, lĕ ñu yua. Snăn mục đích ñu đào tạo ană Đêga drei phung mă bruă cán bộ, công chức ñu pia. Mục đích ñu si ngă, mục đích ñu anŭn để ñu pia anŭn lợi dụng phung anŭn yơh tơjuă Đêga drei. Ƀiădah ƀuh mơ̆ phung Đêga drei mă bruă. Ih ƀuh mơ̆ phung Đêga drei mă bruă kơ kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Ñu ba, ñu pia tơlơi hing ang hă, mơdah tơlơi mdrŏng sah, tơlơi hơdip mda Đêga mơ̆ ñu ba tơlơi mdrŏng sah. Tơlơi kơđi kơyar kơ kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Snăn yơh, ană Đêga drei ƀrư̆ hrơi, đư̆ ida pa prŏng ƀrư̆ hrơi, đư̆ ñu pia anŭn rin. Sĭt rin. Lŏn ƀrư̆ rơdêh ƀrư̆ čih čai, ñu pia anŭn càng thu hẹp. Ñu tịch thu đất đai anai, cưỡng chế đất đai anai. Lĕ lu anŏ mơkăn msĕ si ti Dak Lak ñu sĭ 31.000 hecta, mơdah anŭn 7.000 hecta. Ƀuh mơ̆. Ñu lač tơ̆n mơ̆ng Dak Lak, Ủy ban tỉnh Dak Lak đã duyệt rồi ñu lač. Ih ƀuh mơ̆ ñu phối hợp. Mơneč snăk phung kra anai. Snăn amĭ ama, aduôn ai, met wa, grăp ti krĭng ñu pia anŭn Tây Nguyên drei dih, drei mĭn bĕ klă, bloh anŭn mơ̆n drei, drei mơduôn laih, khua laih, djai laih, mơ̆n drei, drei kơtluôn, kơnap bloh. Tơdah ih ƀu thâo săng ôh tơlơi anŭn, ih huĭ kơ tơlơi djai ih pô. Lăm čih čang drei ih sơăi, ƀiădah ih brơi ih mă bruă mâo tơlơi đĭ kơyar. Brơi mă bruă mâo tơlơi ñu pia anŭn djŏ biă. Čang mơ̆n drei hrơi drei ñu mâo tơlơi čăt jing biă. Đăm ih ngă ih mă bruă kơnuk kơna cộng sản anŭn laih anŭn ih mă bruă kơ gia đình ih, kơ asai mlei ih đôč. Snăn msĕ si drei ƀuh phung kơnuk kơna cộng sản Việt Nam ñu trŭn nao ti ƀuôn sang drei. Hrơi kâo yap mă hrơi 30 mlan 4 đôč. Mă mơ̆ng anŭn truh kơ anai si ngă ñu ba tơlơi mdrŏng sah, hay là ñu ba tơlơi čŏk hia, hay là ñu ba tơlơi kơnap mñai. Ih ƀuh yơh tơ anŭn. Kâo mâo lŏ lač. Snăn kâo čang lač mơ̆. Ƀu mâo tơlơi mdrŏng sah ôh Đêga drei. Ƀrư̆ hrơi, ƀrư̆ ư̆, ƀrư̆ hrơi, ƀrư̆ êpa, ƀrư̆ hrơi, čŏk ama hia kơ amĭ, mâo mâo lŏn, dôk dah ƀĕ ƀĕ sang jăn, mâo mâo lŏn, ñu pia anŭn msat, ngă msat, ngă anôk ôh. Thậm chí anôk msat, msĕ si anôk ủy ban huyện, tơ anôk mdrak anŭn. Drei ƀuh. Rŭ jih msat. Ƀuôn sang tơ anŭn. Laih anŭn ñu pia brơi tơ pô anŭn pô msĕ si met wa kơ tơ anŭn msĕ si mơi mâo thâo msat met wa mơi. Mơi mâo rŭ mă hĕ ñu brơi biă prăk. Mơi đăm bĕ tŏk mơkăn. Tơ ƀu thâo ôh, ñu hlŏng rŭ mtam yơh. Snăn anai hĭn ñu xây dựng, ñu pia bất động sản lĕ ñu sĭ kơ pô mơkăn. Ih lăng tơ anŏ thị trấn Sông Hinh anai, mơ̆ thành lập 85 đôč. Ƀiădah lŏn anŭn lŏn ƀôn Thô, lŏn anŭn lŏn ƀôn Hai Klôk, ƀôn Hai Riêng, lŏn anŭn lŏn ƀôn Čiêm, ƀôn Buañ. Ƀiădah ñu xây dựng, ñu pia thị trấn. Ñu laĭ ñu xây dựng thị trấn. Để làm gì? Pia ngă anŭn ngă, ñu ngă lĕ ñu lĕ plei plei mnia. Lĕ tạo điều kiện, Đêga ƀôn sang drei nao ƀơi ti thành phố Tuy Hòa ti ƀơi đei. Mơ̆ ti plei mnia ƀiădah mục đích ñu anŭn. Sĕ si ñu laĭ tơ̆n, lŏn. Ñu laĭ drei mơ̆ laĭ ôh sĭ lŏn ñu laĭ. Sang nhượng. Snăn mơ̆ ñu mă điện ƀơi ia krông anŭn, ƀơi điện anŭn. Ñu laĭ anŭn ƀơi ia krông anai ñu laĭ. Laih anŭn, ngă điện anai dih, ngă, laih anŭn kéo điện anai dih brơi ƀôn sang. Čoh thăp ñu laĭ, sĭ dih laĭ čoh anŭn. Ƀiădah, ih ƀuh mơ̆ čoh ai mang anŭn, blơi prăk. Prăk đôč. Mục đích ñu ngă anŭn ñu ngă lời kơ ñu đôč. Mơ̆ mơ̆ ñu ngă lời kơ ƀôn sang ôh. Snăn phung đảng cộng sản anai, kâo mĭn anŭn, ƀơi ƀing kâo, kâo mơ̆ ủng hộ đảng cộng sản. Nếu mà tư bản, kâo ủng hộ, sẵn sàng kâo ủng hộ. Ƀơi ƀing tư bản, ñu pia đa đảng, đa nguyên ñu laĭ. Snăn či čang Đêga drei brơi kơsem lăng klei klă. Đăm tui hlue ôh. Đăm mơ̆ săp ôh. Ih lăng mă. Klei kơnuk kơna cộng sản ñu ngă. Ñu mơ̆ ba Đêga drei klei hơdip mơdao. Ñu ba kơ Đêga drei ư̆ kơpa, ư̆ kơpa, čŏk hia. Tơnap anai. Drei ƀuh ka truh ôh thŭn ñu pia 2030 anai. Anăk Đêga drei ư̆ lĕ ja pap prong. Anŭn kâo hmư̆ anŭn msĕ si, mơ̆ ayŏng adơi ti hrơi ti Thái Lan anai. Tĭng kơ msĕ si, Kông Chro hă, tơ̆ng kơ Bahnar anai mơ̆. Mơ̆ pưk, mơ̆ sang, mơ̆ lŏn prong. Ƀiădah mơ̆ anŏ mơkăn, mơ̆ mơ̆ lŏn ôh, čih kơnuk kơna cộng sản mă. Msĕ si lŏn mơi ƀôn Kĭt Sông Hinh mơi. Ƀôn Duôn Ai Đăp Đưm mơi. Mơi dŏ wĭl ñu pia anŭn dŭm dar čư̆. Laih dŏ tơkrah. Anai kơ mơ̆. Msĕ si anŏ kâo mơ̆. Ƀiădah anŏ ană kâo mơ̆ mơ̆ lŏn lŏ ayŏng mơi tơi. Snăn či čang kơ djeo gah anŏ tơnap anŭn sĕ čih Yuan laih. Phung nông trường. Ñu ui cà phê laih. Ñu nao lâo laih. Ñu ƀuh. Yuan ñu ƀuh čih laih. Msĕ si ñu mơ̆, ñu pia anŭn kiến trúc sư anai, ñu mơ̆ anŭn msĕ si anŭn phung khoa học anai, ñu khám phá vùng Tây Nguyên, ñu pia ƀuh rộng lớn bao nhiêu kilomét vuông. Laih anŭn ñu pia anŭn rất là màu mỡ, ñu ƀuh lâo laih. Anăk Đêga drei mlŭk dŏ anŭn yơh. Snăn jing truh, nŭ thŭn 1975, Mi truh, Prăng truh, čang xây dựng Đêga drei, ƀu hmư̆ ôh săp Đêga drei, hmư̆ ôh săp kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Snăn Mi Prăng phưi drei kơnuk kơna cộng sản Việt Nam, drei ngă hlŭn kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Ƀiă truh. Čih mlan 4 anai truh yơh, 50 thŭn. Sĭt lăm klei Yuan lĕ 10 năm trồng cây, trăm năm trồng người. Sĭt ngă 10 năm trồng cây. Tơdah pla kyâo mtâo anai 10 năm. Tơdah ih čang pla mơnuih anai 100 năm. Ƀiădah vượt 50 năm rồi. Còn 50 năm nữa, làm được gì? Kâo mĭn anăk Đêga drei anŭn phung đeh mrâo anai anŭn đư̆ anăk kơčô drei anŭn ñu hrăm hră mơar anŭn ñu pia ƀu ñuối sŏ čih, ñu ƀu thâo krăl ôh, lŏn Tây Nguyên drei lŏ anai hĭn msĕ si ênuk, Tô Lâm anai ñu pia sáp nhập hết. Snăn tỉnh Quảng Ngãi 99% ñu ƀu dŏng ih ôh sáp nhập tỉnh Gia Lai. Laih anŭn tỉnh Phú Yên gia nhập tỉnh Đắk Lắk. Ƀiădah tơnap anai lăng lah, gleh glan hĭn, sĭt gleh glan, hră mơar. Êlâo hĭn ih năng hră mơar ngă sổ sách mrâo lŏ. Snăn yơh či čang bruă kâo čang blŭ anai, ƀôn sang drei. Đấu tranh yơh. Kâo đấu tranh msĕ si čang brei Đêga drei mâo klei ngă. Ih đấu tranh. Yuan anai một cây làm chẳng nên non, Yuan laĭ thâo mơ̆. Ba cây chụm lại thành hòn núi cao. Snăn čang mâo lŏn, čang mâo čar, čang mâo klei dưi, kơbiă mơ̆ng drei. Msĕ si klei dưi ti čar Mi anai msĕ si êlâo dih anŭn, ênuk êlâo dih Sơrkơp. Ênuk êdei anai msĕ si ayŏng anai adei dih, lu ti čar Mi dih. Ñu mơ̆ dưi ngă ôh. Sĕ mơi, mơi mơ̆ dưi ngă, mơi nŏng blŭ đôč, mơi mơ̆ dưi ngă, ƀiădah ih pô ngă, ih dŏ ti anŏ dih. Klei gleh glan, klei tơnap tơña, ih pô blŭ đĭ, ih pô ñu pia đấu tranh, mơi mơ̆ dưi đấu tranh. Mơi blŭ anai čang brei thâo săng, blŭ čang brei thâo hluh. Đăm djơ̆ ôh msĕ si một số mơnuih anŭn, ñu pia một số người anŭn. Hrơi truh ti Thái Lan. Mơ̆ng Thái Lan anai hrơi truh, mơ̆ng Việt Nam hrơi truh Thái Lan anai, ngă hră mơar klei arăng tơjuă ngă sat klei đaŏ. Klei arăng tơjuă ngă sat răm hă hmam dê. Klei arăng tơjuă ngă sat mơ̆ mâo klei ngă klei đaŏ, klei anai lĕ dih ôh. Snăn, ƀu truh tơ anai lah, hiam. Lĕ nao čar Mi hiam sĕ mơ̆. Nao truh čar Mi lĕ sĕ ngă. Yua tơ anai ñu pia nhân đạo, arăng pia nhân đạo, arăng čar brei, arăng brei mơ̆n. Ƀiădah drei ƀu đấu tranh ôh. Drei ngă quốc tịch. Lĕ drei ngă hơdip ƀơ̆ng tơnăm blei pơ̆k blei sang blei dêh dâo. Snăn Mi laĭ tơ̆n, ih mâo hrơi nao či pia anŭn klei kơ đĭ čar ôh, ih hrơi tơ̆n ngă mdrŏng sah đôč, msĕ si ngă mưn đôč, msĕ si pô mơnŭ anŭn. Boh arăng ƀơ̆ng, brei boh hlăp boh lĕ anŭn, mduôn lĕ djai drei. Snăn klei mâo lĕ ôh. Drei dlăng. Kơ ƀôn sang drei dih tui si ñu čih lăm Philip ñu laĭ. Ñu pia anŭn không lợi ích chung ôh, lợi ích riêng. Drei lăng lợi ích riêng, mơ̆ lợi ích chung. Sĕ kâo anai kâo čang lợi ích chung, mơ̆ riêng kâo. Snăn hmei dŏ tơ anai hmei blŭ čang ƀôn sang drei, kâo mơ̆ wơr ôh, ƀôn sang drei. Yua dah kâo kơbiă mơ̆ng ƀôn sang mơ̆n. Djơ̆ kâo anai, mĕ kiăng kâo anŭn anăk khua mua ôh, anăk rin, anăk kơnap, anăk lăng tơjuă ngă sat. Đuaĭ arăng blah ngă thŭn 1975, amĭ ama kâo dŏ ai kâo. Kơnap ñai ƀơ̆ng bua, ƀơ̆ng dăk, snăn yơh kâo ƀuh. Amĭ ama kâo anŭn, một thời amĭ ama kâo anŭn jing či ka thâo sang kơ lu ôh. Jing ñu mơ̆ va chăm xã hội, snăn kâo mơ̆ va chăm xã hội, kâo sẽ đấu tranh, đứng lên vì công lý. Snăn kâo bơni laĭ jăk Ơi Adai, laĭ jăk ayŏng adơi.